Каяш тӑкмалли вырӑн мар, анчах та унта ӑпӑр-тапӑр тем чухлех. Шупашкара Сӗнтӗрвӑрри ҫулӗпе пырса кӗнӗ ҫӗрте ҫӳп-ҫап уйӑракан станци ҫумӗнчех пӗр гектар ҫинче свалка ӳссе ларнӑ. Унта манӑн ӗҫтешсем ҫитсе килчӗҫ. Кирпӗч ванчӑкӗ, ҫурт-йӗр пӑснӑ хыҫҫӑн юлнӑ каяш, автомашина кустӑрми, бетон кашта тата ытти те выртать кунта. Юр ирӗлме пуҫласанах ҫакна асӑрхакансем Раҫҫей халӑх фрончӗн республикӑри уйрӑмне шӑнкӑравласа пӗлтернӗ. Юр ҫуни каллех каяш купине хупласа хучӗ. Анчах халӑх фрончӗн хастарӗсем маларах тунӑ сӑнӳкерчӗксенче кунта мӗн выртни паллӑ. Вӗсенче ӑпӑр-тапӑра ҫунтарни курӑнать. Таврара халӗ те ӗнӗк шӑрши пур. Ҫутҫанталӑка варалани пӗр ҫитменлӗх. Унсӑр пуҫне ӑпӑр-тапӑр купи сыхлӑх тӑрӑхӗнче ӳссе ларнӑ. Ҫакӑ вара тӳрремӗнех саккуна пӑсни пулать. Паянхи кун эпир хула тӑрӑхӗнче нумай это вырӑна тӗрӗслесе ҫӳретпӗр. Владимир Владимирович Путин президент России каланӑ тӑрӑх икӗ ҫул хушшинче пӗтӗм хула территорийӗсенчен пӗтӗм незаконный тӗрӗс мар тунӑ ҫав мусор вырӑнӗсене пӗтермелле тесе. Кам паянхи кун илсе килсе ҫак мусора кунта тӑкса тултарнӑ пирки ӑна хулари контрольный ушкӑнӗсене ыйту лартӑпӑр. Раҫҫей халӑх фрончӗн пайташӗсем паян ҫӳп-ҫапа кам килсе тӑкнине тупса палӑртассипе тимлеҫҫӗ. Киревсӗр ӗҫ тӑваканӑн сыхлӑх тӑрӑхне лекекен вырӑна ӑпӑр-тапӑртан пӗр уйӑхра тасатмалла пулӗ. Енчен те ҫӳп-ҫапа илсе тухса тӑкакан е ҫӗр хуҫи йӗрке тумасан ку ӗҫе регионти оператор пурнӑҫлать. Анчах та вӗсен ӗҫӗшӗн ҫӗр хуҫин тӳлемелле пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Леонтьева, Борис Андреев.